Jadi, kan lah model iko nasib awak labiah tahu awak kodang. Ah, rencana awak selanjutnya lai. Ko kini awak sedang syuting mah. Lah syuting ini lah. Sedang syuting awak kini ko. Iya. Kini ko syuting ah. Iya, ko syuting. Iko sedang syuting ini, iya. Kecek-kecek bagarah-garah ko. Iya. Giliang Lado ko? Iya. Giliang Lado syuting ko mah. Syuting ko mah. Kalua di Kinci Tuo. Iya, itu tu. Tu tahu urang sadonyo siang ni. Tu tahu urang lah, ka tahu, besok awak bersaing. Iya, bersaing mah. Kalau bangsa itu tiga mana? Umum lah tahu. Umum lah tahu. Kalua ni. Lah acok bana syuting mah. Tu belum kalua lah, kalua. Kecek Deri kalua dalam bulan ko mah. Kalua. Nah. Dalam bulan ko kan bulan patang lah ko mah. Bulan kini insya Allah kalua kecek Deri. Untuk paumbuk setiap. Eh, dia tadi nak tengok ah. Boleh lah sekarang ah. Boleh lah. Beli nak belanyo kawan. Awak juga. Ko yo syuting awak dang, ko yo nonton tu dek dunsanak awak. Iya, sanak. Kecek ang dunsanak awak. Ko nyo fokus tu penonton awak, tolong subscribe dulu. Ah, mungkin iyo itu dunsanak ko kini ko itu banyak nan lupo, mungkin dek kalamaan dek. Dek kasih rumah dek kalamaan mancaliak amaik galak. Ah, nama subscribe, subscribe. Subscribe. Subscribe and share. Ah? Subscribe and share. And share. Ah, iya. Alai. Giliang lado pagi lai. Model iko bantuak iduik, nak baralek je tu mah. Alun manyapuik laki ko lai. Abah salang lah piti baralek sia, baralek. Ah, caro manggiliang lado. Eh, parasai bana lah, iko ka pulang baa lah. Bakecek urang, baliak kudo ko ka Payokumbuah. Apo lo ko lah itu istilah, baliak kudo ka Payokumbuah. Padahal kudo ko di Padang banyak. Apo banyak ko lah kudo di Payokumbuah tu. Ah, nan ado diadoan sagini lu. Awak lai makan macam sakali, urang tak makan kito. Ah, iko nan roda iduik, nan roda iduik pajalanan model iko lah. Alun pernah sajarah model iko, alah model iko kini. Assalamualaikum. Mat. Astagfirullahalazim. Ba, Mat. Ba kok astagfirullah lo? Ko ndak urang lain nan buek, ko ndak ado carito awak, ko ndak takai ko. Ndak carito awak takai ko. Duduaklah. Ko lah parah iduik macam. Indak, amulo parah iduik. Urang se tak makan, awak lai makan jo ko mah. Iyo, jadilah ndak biaso obek takai ko, Cak. Dulu nyo ndak ado. Nyo karajo. Ha. Katuju dah Maik kudo ko pulang dek. Dia kok cerita tu, dia entar tu. Ibo dia, dia. Ya. Ini perasaan laki ku cek wayo. Nyo lah tiok-tiok talu ku malam. Roda ko kan baputa. Katiko nan biaso urang rumah manggiliang lado, mancuci sagalo macam, pai ka balai, kini awak lai. Ah, itu nan banamoan roda baputa ko. Iyo mah deko giliang ado. Ndak. Ha. Ndak. Ko akan cek jalan sembarang. Oh, tu bada. Tu bada bali ka balai pagi ni. Pagi lah tibo balai. Siku-sikuan tu, eh? Ndak karek. Siku-sikuan tu lah. Awak lah bapitih tu kini mah. Patang ndak makan siang. Iya. Itulah lamo tu kayak kocek. Dari ma, Mat? Itulah, Cek. Den ndak kurang kecek situ, den cak bahayo lah reko, Cek. Sajak baranti ko, Cek, anak. Amai lah baranti? Iyo, nyacun ni den. Tapi di Minang? Iyo lah baranti. Itulah jak baranti karajo ko, padahal lah bantuak, oh, lah kateh kawah-teh kawah dah ni. Sajak baranti karajo? Iyo, baranti karajo ko. Ah, keadaan di rumah kini kan lah aman, makan kan lah nyo hidang jo. Kok kadang kecek, cek, parah dari ko lah, cek. Parah lah pado iko lah. Dami je kan. Dan je. Surang iko alun parah, lah parah lah pado iko lah. Nak nyambah sih ni kata. Nak nyambah? Tu sampai ka piai. Ah, tu? Tu buat piai ngada dah je. Ah. Sampai maliming warnanya sih. Nah, iya. Dah je. Iya. Lah kanyang lah makan. Ya, padahal ko udah makan lah, kan, nak? Udah makan lah, cek. Tak susah tu, cek. Ah, tu? Tu, tu, pakai teh lai. Ado ni acok ko, ndak pernah dalam nak ka bisa, Mat. Itu ya. Di jalurnyo baa lai. Untuang tu dunsanak lai banyak. Di ko dapek bialah model ko, Mat. Ko dapek ubah kecek urang-urang manyabuik, eh. Jan pulang lo kudo ko pi kumbuah, tahan se lah. Ndak, kalau ndak batalu ko, awak je susah ko. Be malamar ka kuli. Tak bisa, tak ado nak limo urang tu, Cek. Tapaso Bakuli payah, ya? Bakuli payah, Cek. Tapaso den kadang-kadang Ndak, awak ko lah ka samo sakonyo. Bakecek urang, Mai. Tahan se lah. Nan ka ditahan tu, yo awak baranak-ranak iko sagalo macam. Kadang-kadang ni, Apo salah awak mangiliang ko, mode ko kan kerja sama namo tu ni. Iyo. Manolong bini lah awak. Iyo, nan kecek urang Ko kan bini tak ado ko mah. Aka pai marantau lo mah ka Malaysia, ka iko sagalo macam. Ka ma namo nan jantuang-jantuang baambiak ko? Ka ma namo, jan pai-pai ka sinan lah, cina. Umua lah lewat. Oh, ka Vietnam, Vietnam. Jan pai-pai tu lah, wak tangguang tu lah siko. Tapi kan mode ko ko, Mak, ya. Acoknyo den anu. Iyo. Amak se tahu, parah lo. Den kamari bedo tu. Den tu nan panjang ni, Cak. Amak tu lah mode tu nak umua lah kawan wak, bah. Iyo, iyo, jelas sanang. Iyo. Adang, adang. Nyo sanang ni tu. Sanang, ya. Nyo sanang ini. Nyo urus, nyo ka urus surek oto, surek apo nyo. Nyo apo kini, ya? Oh, lah sanang ini. Yo, DO, DO nyo ka banyo apo. Syukurlah. Yo. Wak, manga ko, Cet? Nak santa kok sabuik tu, ah. Iyo. Ndak, aja dah ko. Mangiliang lado. Ko awak ngiliang lado, Cet? Oh, nyo ndak ado. Nyo pai karajo, dang. Lah rumah pai karajo. Pai karajo, no di, namo di puskesmas tu, mambantu-bantu urang tukang lontong. Iyo, pai karajo urang rumah tu, tu awak manyambah kini. Itu sia manyambah juo anak makan ko. Untuang lah bisa ka samba. Oh, tu lo kini ko. Ndak, itu masalah. Adang dek lain mah. Jalan iduik surang-surang ko bamacam, dang. Babeda-beda, penderitaan ko beda-beda. Ah, penderitaan tu babeda-beda. Ah, di Cet ko ndak, penderitaan beda-beda tu. Oh, penghasilan ekonomi wak tu beda-beda. Penghasilan. Ma pernah sejarah den mode ko ko? Ndak, penderitaan namo ko ko. Ndak, penderitaan namo dah. Ko penderitaan namo ko mah. Oh, ko penderitaan. Ndak penderitaan, biaso ndak karajo awak, dah kini di karajoan tu penderitaan masing-masing. Karajo kursi mah. Nah, dulu awak ndak pernah ngiliang lado tu. Iya, iya. Kini ngiliang lado. Tu, kalau Amaik baru. Kadang dek lain mah. Amaik baru penderitaan Amaik. Itulah dek kecek. Itu kembali dia manakok itu. Badek babini dek, dak nyo acuah dek bini doh. Jadi parasaan tu nak doh lah, yang tu talua lain. Oh, tu. Tu baa lah kan acok ka mangaek lah kini. Pai makan. Ndak pai makan iyo, pai apo, pai iyo dah mah. Itu lah, lah, lah. Nyo diterimo se kenyataan tu, Mai. Nan jaleh awak kini ko dijalani. Aku ladang baa lah, dang. Inyo. Mewah. Mewah, makan bajarang, makan di rumah, kadang makan di lapau. Ko mamborong-borong di 3 M, 4 M je nyo mah. Nan urang alah, abih ti tu. Jadi penderitaan awak ko mah. Kalau awak lah kapalo limo. Lah kapalo limo kateh tu penderitaan tu beda-beda. Dulu samaso bugar awak, yo pitih masuak banyak, main pitih se awak. Kini pitih nak masuak ko, marasai. Adang manga kini? Lah kasibukan kini. Tapi ambo di bakandang-kandang jawi se kini. Kandang jawi? Iyo, bakandang jawi ampek rang gaek. Baladang, bakolam. Kini ka? Iyo. Karajo ndak ado. Ndak pernah beda doh. Di situ mah. Ndak, nyo Juna, Junior lah ndak. Ah, mari, mari. Coba kolam lele, ya? Kolam lele patang ko, iyo, kolam lele. Lele ko rupo kanibal. Nyo makan nyo samo nyo, ndak ado, tingga tigo ikua lai. Tingga tigo ikua lai. Iyo. Bara bisi tu? Bisi dulu 1000. Tingga? Tigo. Tigo ikua tingga lai. Iyo, tu ndak ado hasil, dah tambah rasai di rumah, tiok pulang nak dombo pitih. Onde, menderita. Jadi, kalau mode iko nasib awak labiah tahu awak kodang. Ah, rencana awak selanjutnya lai. Ko kini awak sedang syuting mah. Kan sedang syuting ini lah. Sedang syuting awak kini ko. Iya. Kini ko syuting ah. Iya, ko syuting. Ko sedang syuting ini, iya. Kecek-kecek bagarah-garah ko. Iya. Iliang lado ko? Iya. Iliang lado syuting ko mah. Syuting ko mah. Kalua di Kinci Tuo. Iya, itu tu. Tu tahu urang sadonyo bisi iliang lado. Tu tahu urang lah, ka tahu, biaso awak barasai. Iyo, barasai mah. Ko urang barasai gitu tu kawan. Umum lah tahu. Umum lah tahu. Iyo, itulah. Oh, lai syuting je, Pak, ya? Syuting, syuting taruih. Tu bilo? Lacok bana syuting mah. Tu bilo kalua, lai kalua? Kecek Deri kalua dalam bulan ko mah. Kalua. Nah. Dalam bulan ko, kan bulan patang lah ko mah. Bulan kini insya Allah kalua kecek Deri. Untuk paumbuk sestek. Eh, den tadi nak ko ah. Ha. Boleh lah sakalua mah. Boleh lah. Bili nak berang je kawan. Awak jujur. Yo, kalau dapek awak, yo, kalau dapek itu lo mah. Awak mah jujur. Yang mana boleh sakalua nampak sangat. Ko yo syuting awak dang, ko yo tonton dek dunsanak awak. Iyo, sanak. Kecek ang dunsanak awak. Ko nyo fokus tu manonton awak, tolong subscribe dulu. Ah, mungkin iyo itu dunsanak ko kini ko itu banyak nan lupo, mungkin dek kalamaan dek. Dek kasih rumah dek kalamaan mancaliak amaik galak. Ah, namo subscribe, subscribe. Subscribe. Subscribe and share. Ah? MZ, MZ. MZ. Ah, iyo. Ah, tu ikuti kalau di FB. Iyo. Dia tentu lah tanya dia nama apa? Cek. Lah. Dia bali dari sekarang sampai sangah tu. Pembuat, kan kadang tu. Pembuat mak paja ko. Iyo, pembuatnya tu. Ah, kan ado Honda tu, ado tantu Honda. Iyo. Ah, cek anak. Kecek jo kalau dunsanak amaik di ma, subscribe. Oh, ko jauah kalau subscribe. Subscribe, ya. Nah, ko kalau nagari macam. Malaysia, Malaysia. Malaysia, kalau nagari. Dia banyak sanak amaik. Lai banyak sanak ni, apo. Siapa? Sajak tadi tu baru siap ah. Jadi ko tajarang ah. Iyo, jariang nak pakai jariang, cek. Iyo, pakai jariang tu lamo bana mamiang kapalo tu. Jan gadang nak ambiak, eh, Mat. Iyo, tu. Kapalo se saketek. Iyo, kok cair lah bulan kini, Mat, ado suaro ka tatolong nah. Iyo, itulah, awak, iyo, itulah. Makasih kini awak di rumah. Kapalo se ambiak tu. Dang ko gadang lah dah, Mat. Ha, ha. Makasih di rumah kan dah mulai jarang-jarang. Indak, tu kan cirik, eh, di kaluan tu, ah. Yo gadang bana ambiak kapalo tu, punyo badan ni ketek. Di rumah kan lah mulai jarang awak jo keluarga kini. Iyo. Cair saketek ko diagiah pitih untuang lah elok kawan. Iyo. Nah, ah. Itulah. Itu dia arok nah, untuang dari ko nyuruh capek ah. Capek cari ngecek. Pitih saketek, samba bada, makan kamari lah. Tak babanak kawan ko surang. Manolong bada saketek tu makan lah tu. Dek samo dek. Baik. Pakaian nak, dah imbau pakaian nak. Suruah makan tangguang-tangguang marasai awak sado. Ai. Pakaian nak. Ya, ya, ni nyabuik kamari tadi, Mat. Ni lah tu sobok dia, dia sobok tu apo dia. Tanyo-tanyo kama, Mat. Mama cek, dia, ya, dia pai mapo pai lecet lu aja. Lecet, ya. Ya, lecet, ya. Malanjo, mah. Malanjo, mah, cek. Nah, ini ko, ko ni tibo tu, mah, nak. Assalamualaikum. Aku ni panjang pun, mah. Salam. Assalamualaikum. Salam. Salam. Kalau urang tampil ko wajib assalamualaikum-salam, ya. Dia lah mati, jalan malam. Kau manga kini karajo? Kau karajo induak-induak, kau nak karajo laki-laki kau tu. Tu alah. Abang sanang se lah, nyo ka iduik ko awak tingga manjalan se lah sudah. Takdir tu lah sudah. Jan ditanyo lo karajo induak-induak, abang bantuak nan sanang lo. Nyo dek lai, Macet. Dek lai banyak pitih mah. Nyo pensiun dari. Akan itu, Cek. Bapikia awak katiko mudo. Ha. Katiko mudo awak bapoya-poya, pitih banyak. Kalau pikia, masa kaiko awak pikia tu, dia lebih pikia lah. Bapikia utak nyo. Namonyo suruah induak-induak mandiang lado, manyamba. Ah, itu apa? Wajar lah gaek, kau ndak ado disuruah nyo. Ah, itu apak nak mancari, nak mancari jalan, tanyo dulu ko mai. Ah, masalah ko sampai takai ko. Nyo pai bini ko, atau ndak bakarajo ko, ayam ndak batalua ko, bitu ndak, ah. Ah, jadilah. Ah. Awang bang ni kah? Nan itu ndak bakarajo lah. Ang karajo ini jadi mah. Iyolah, penting. Babini ko juo macam, eh. Babini samo bini. Ko dah babini-bini, ah. Baru tak batalua ayam nyuci awak. Ndak batalua itik ndak nyo cari dah. Samo tu. Apak KN dek lai nimo pensiun ti yo. Ah, yo. Wadah kalau gaek ko, dari mata tatak ngalih yo kasu tu. Iyo, ado tiok bulan inyo tunggu. Sakali saminggu ado kasu tu nyo tuka yo nan baru. Iyo, ado tiok bulan inyo tunggu. Cek. Dup. Balanjuang ini manga. Indak balanjuang, den sadang manggiliang lado. Ha. Mati pun urang ko, ha. Ah, kan itu, Cek. Awak taraso sudah awak kalau lah tibo kawan ko, berarti ko tando meriang ko mah. Oi, ha. Takana diri tu. Katiko mudo awak bapoya-poya, cek amat, cek. Katiko pitih banyak, nak takana maso tu. Abang, ang bantuak tak pernah mudo lo, gai. Mudo di dulu den baimat den. Kalau pitih den baliang galang, subang bining. Kandaknyo nyo agiah, kandak den nyo agiah lo. Oh, betul. Iya. Awaknyo kata. Yo, awak dilihat do tiok bulan, misal kami, kalau kami swasta. Swasta, swasta. Mancari do, BPT, dapat. Anak itu doh. Kalau ado lah tagiliang, kalau tak anu lah, pakai 320 lah mali lauk, lauk atau mana? 50 lah, Cek. Ha? Awak sanasib amat. Bagai lah nyo usia dek bini. Tapi ado pensiun, bagus nyusi lo. Pensiun nyo maambiak awak nyusi. Nyo tingga manggaek di cel. Lalu di dapua lo manggaek. Lah tak barasia dah awak, cel. Dia pensiun ko, ba? SK. Inyo ambiak dia nyusi manggaek. Inyo maambiak. SK lah takadai awak sudah minantu. Dia sudah minantu dah lah pitih dia, cel. Di kini di ma kah? Ah, ada banyak jalan, dia tu jurus. Mano lo? Lalu ayah pu je lekang. Manggaek? Yo. Ambo juo komando bagi nasi di Malioko. Atu bacaro makan awak lah, kawan, tambah kali lauk. Yo, jari. Alah, ngan mana dua wadah hotel lah. Makan iko sajo samo-samo lah. Ambo perhati je dia lekang. Tuan ado siap makan lah. Indak ko ndak biaya basamo ko doh dah. Indak ko biaya lecet, kalau ado bisa abang nambah. Ndak bisa manambah ka 10.000 sajo. Indak ado. Dia sudah tagadai sakali, sudah minantu sajo. Atau utang ni masih organ. Tautang je lah. Baru utang 50 juta pelaminan. Dapek kado, Cek. 5 juta nyo. Biaya baralek 35 juta, 15 juta utang den. Pandai lo mangatai urang moto mudo, moto mudo lalu. Panambah iko bali lauk se ndak ado pitih. Panambah bali iko se tak ado. Sampai kini ndak pulang doh, Cek. Ha. Lai nyo japuik dek anak, pulang nyo layang, ni sorang sajo lalok dapua je. Iya. Jadi, katiko mudo-mudo, wak lai pandai-pandai lo, Mak. Pandai-pandai nyo, bapikia lu tak nyo, bana maju. Dia pandai-pandai lo, Cek. Matiang dicari-cari tiok keluarga ko tergantung pitih, nak. Iya, iya, iya. Kalau lah layu pitih, oh, masalah silaturahmi di rumah tangga mah agak layu lo, ndak? Tibo di abang, ba? Samo sajo. Samo, ya? Nasib ka laki ko samo, Cek. Ha, ba samo, ah? Memang samo bulek mah. Ya. Ya. Ekonomi. Ya. Oh, baitu. Ya. Kalau lah ndak ado pitih, marasai dah. Ado nyusi tagakan, kai? Ndak nyusi, ndak ado tu mah wadah samo manggok, Cek. Den cipat dengan ji, Cek. Den kalau ndak padusi ko, kalau ndak sasuai caritonyo, den lari, Cek. Nan manjawab kato-kato indak. Alah, tak apo mau lari ka 3 hari. Indak nyo japuik, ba? Ha? Indak nyo japuik, ya? Kalau nyo japuik, ya, awak pulang surang. Tu bapikia lo, awak lo. Pikia ni lu tu, Pak. Nyo indak japuik lah tu, Pak? Indak pulang, Pak, lah. Tuka nan baru. Tu iyo tu. Iyo tu. Tu santiang. Indak japuik, manga pulang. Ya. Tu iyo tu. Nyo pikia ni mah. Tak ado japuik, yo pulang yo je. Oh, gitu tu ya. Ba, ya, awak sabagai laki-laki jatuah lo apo dah. Induak ko banyak bakasi aja. Umpamonyo japuik tu, tu lalok rumah. Iya. Tibo rumah tu, masih banuh je lai, manggok je lai. Iyolah. Ujuang kaki batamu tak ndak? Ndak, bitu je ketek. Ha. Masih ketek je. Ya. Cuma alun curhat mana. Cuek-cuek je tu. Ya. Enggak 2 hari menyesuaian tu, nah. Sesuaian, ya. Samo urang baru-baru, ah. Ya, iyo. Ya. Alun curhat bana lah. Ni awak samo asik macam. Ai, ciang, bah. Awak lah mancubo lo basipatu itu mah. Iyo, iyo. Batangka jo bini, bacubo lo manggok, babao baju sasoi. Bae pakalapau lo, lapau urang. Ari jam 3 urang pulang sudah, awak tingga lai. Iyo. Pindah ka surau. Lalok bao soi, piki-piki sorang lalok di surau. Ingatan. Bisuak carito ni lapau jo kawan. Bakecek-an. Manggok cubo rumah susah kalau manggok ko ndak. Iyo. Batu je. Bao baju soi, makan lalok di surau, cuci baju sorang. Iyo. Tu manga manggok-manggok lo gai. Rumah sia ambiak, rumah awak. Ha. Awak ambiak rumah tu, lalok masajik. Cakak-cakak rumah awak, lalok rumah awak, bialah cakak. Iyo. Cakak rumah je, bae pulang dek. Jadi, ndak payah pulang je. Bae pulang dek. Pulang je. Nyo awak ambiak rumah nah. Ambiak rumah. Mangkonyo ambiak kamar tu agak tigo, manggok awak, nyo di sinan awak kamar awak. Tu lian ciek kamar tu untuak manggok. Iyo. Cak. Oh, babuek dah tahu. Buek ciek ko kamar untuak manggok. Itu. Khusus. Iko awak mangaji, lai ndak syuting ko? Nyo masuak dari. Bukan nyo masuak dari ko. Di situ ko. Iko parasian awak masing-masing ko mah. Oh, iyo. Tahu lo di sana awak ko ndak, penderitaan awak masing-masing. Jan masuak lo mana, Den? Tapi ndak baa, bisuak awak ka manarimo mah, bialah. Bialah. Lai ndak baa. Ndak baa tu doh. Lah makan sia nan ado ko lai. Makan sia nan ado ko lai. Lah, arok lo nunggu ko lai ado pensiun nan ka dipakai mambali lauk. Takawa ndak lai. Ngatai-ngatai urang lo. Iyo, makan sia nan ado ko lai. Awak lah gaek, iyo, makan. Baladang-ladang tu. Baladang, bajawi, baitiak. Tu se karajo kini. Ndak nan dikunyah tiok ari ah kini. Nan dikunyah. Sing, sing. Dikunyah tu nasi. Ha? Makan manggaek. Makan manggaek se kini lai. Kadang sudah, kadang sudah. Nak nanti sih kau dah. Ni maksud saya lah mari urang gaek kau. Lah, dimasak ko lah. Masak lah, boleh makan. Masak lah.